Si Bibi, oh. Kay bao na siya mo-hold sa iyang baby ron. Look, oh. Hello, Ira. Kay bao na ka mo-hold sa baby ron, Ira. Ka good girl, oy. 5 months and 6 days. 5 months and 6 days na siya. Kay bao na siya mo-hold og baby ron. Ka good ni baby. Uy, no? Di ba nakamuhold sa biberon? Ha? Oh, ka good. Uy. Gigutom ang mong baby? Ha? Gigutom? Uy. Ano, taro nga. Taro nga, hold. Ano? Ay, natangtang. Hold, balik, hold. Ka-good girl ni Bibi Era. Ay, ni-hold siya sa iyang bibiron. Oh, look, oh. Oh. Hello, Era. Uy, ni Agas. Uy, ano man? Wala, napa. Hold. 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 Hold, Zara. Sige na. Ana. Good girl. Uy. Ana. Wai. Oh, si mama lang mo hold, oh. Si mama lang, oh. Oy, oh. Si mama lang mo hold, oy. Oh. Oh, si mama lang. Oh, wai. Oh. Wala, ni cry si Era.